Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di SDJ Workshop teman-teman. Kali ini kita coba ganti adaptor atau soket si fleksibel buat charger HP Infinix Hot 9. Nah, ini nanti gampang sekali teman-teman caranya. Teman-teman tinggal buka fleksibel dari monitor, kabel antena, nanti lepas si speakernya pakai solder, nanti ganti yang baru teman-teman. Sebenarnya bisa ganti soketnya aja tapi agak lama teman-teman. Mending kita beli langsung jadi, tinggal PNP plug and play, nggak usah ribet. Nah, ini udah dilepas. Nah, ini kan masih nempel nih di speaker. Teman-teman bisa lepas nanti pakai solder, atau enggak tarik aja bisa. Nah, ini udah beli teman-teman di online, harga variatif ya, 20 sampai 30 sampai 80 juga ada. Tergantung dompet teman-teman. Sekarang nggak usah ribet teman-teman, tinggal ganti, lepas, pasang. Nah, keseringan si HP Infinix itu selalu rusak di soket si charger ya, patah lah, udah nggak berfungsi. Saya udah 3 kali punya HP Infinix, selalu rusaknya di si adapter soket buat charger. Tapi selain itu kelebihannya juga banyak HP Infinix itu. Selain memorinya juga tinggi, harga murah, speknya bagus. Nah, ayo teman-teman kita pasang ganti dengan yang baru. Nah, ini model sama teman-teman. Kita siapkan soldernya dulu. Kita lepas si speakernya, pakai itu namanya loadpad atau plug ya teman-teman. Kita lepas, kita panaskan, terus kita ganti dengan yang baru, kita solder ulang. Sampai terlepas teman-teman. Nah, ini dia sudah terlepas, kita ganti dengan yang baru. Nah, ini udah kita pasang, udah saya solder juga. Kita coba cas teman-teman. Kita coba cas. Kita masukkan kabelnya. Ini sih pasti 100% berfungsi kembali. Sebelumnya tidak bisa ngecas ya teman-teman ya, sekarang sudah bisa, sudah terisi untuk HP Infinix. Oke teman-teman, terima kasih, jangan lupa subscribe teman-teman.